Hoy, Bugoy, nagapuam. Diyos ko laan, apay tay. Sigurado ka? Untay. Kinyajin baga ni James nga madiga ka ng sumrag. Nagloko maji nga Jameson. Nya, agsaw ka. Tay, masaksak tanak. Kaano ko nga tinuya? Kasano kag tino, no kanahin da mo tununtan. Ungungtang ka, tagtino ka. Para kanyang mo lang agibagbagak. Jak amo no anak-nak, ngampuna lang. Umalis ka man dito sa manak. Jak lang ko man, nayanakon. Kasano ka nga nga patinuan ay Tay, apanak sumurukon. Aldawon, tataka lang ang sumrag. Nagugasak pa gawin ti plato bago nagdigos. Tay, balon ko. Balon? Abdain na po'y kinitlog di kusina. Iso ti balo na mo. Untay. Ayun gayam tay, papayaban na ka Jimistrak. Apay manay, adaman inaramin mo ang kalukwanan. Awan tay, basta mapang kayo. Sige, inkasumragan. Franz, bigbigatampay lang, ung taman ni Buguyay. Manangkel. Kasano mo gamain? Nakasuksukir mo tatakanakam. Talaga kasta ti ubeng, kaslamot lang kinyam Kapay siya mo nin manong. Kastama lang der aramidem dagbasbasa ka, haan? Kanayon na mapaniinang kinitatang jeskwelahan, gapu kanyam. Tanaga doon aramid mo na maday, nakarkaro ka pa'y kaysa tanak mo. Amok manong. So nga anjak kumamit lang kahit nga kung tan ni Bugoy. Tainjak kayat, nga matulad natin kasasaad ti biyag ko. Tay, apanak sumurukon. Uncle, ibati kay palang dita. Sige balong, agalawat ka. Ingkan, aldawon. Uri ka sa no pinang disiplina kanya na manong. Awan latang. Napadas mo na katungtungan sunan na madibugbog kawan. Ay kasla madi ka makaungay. Uray, isulat tanong ko Among Franz, madim urayan na talawan na kanibugoy. Madi na marami dajay. Kabutang na nga nga ubing. Tati madi tayo mo Franz, baka dumteng ti aldaw, mapunwan ni bugoy. Baka talawan na ka. Nyalagit ni manong eh. Sa bali apay awan trabaho tata. Nag-day off na. Agi na naak mamoy. Apay si kamanong. Nyatiramtam ito'y tatang. Buludok ko may motor mo. Tama pang kami ni bakit ko, kwada tatang. Sige karod. Ta pakikumusta na latanukuan. Ato ini manong. Itod mo kinitatang. Tada paggatang na bagas. Sige Franz, agyamanak. Sige rod manong. Tagdi ko sakpay. Apanak pa di papanak. Sige rod, ta gawid akmot tayo. Uy, Bugoy, papanam. Ang surok tayo Uwan, amok. Kat among matgayam, ang pay sumrok kapay lang. Kaysa da jaya balay. Tapos untan na lang ni tatay. Talaga kasta. Madita tayo kay kayat, nang madita tayo ungungtan. Kas di talaga ni tatay. Ore awan araramidik ang badis. Untan nak. Baka damot ti basol mo isang ungtan na ka. Awan. So nga awan ti sirag. Sumurakaklatan. Nyalakit din ni kasinsinan. Bagsi ka madinakaon untan ni uncle. Damo na kwa, na makabasolak. Iso nga siya kanyam, hagawid kalanganan. Baka berbero ko na ka ni tatay mon. Oh, Bugoy. Makdo, nakakamidin yun toy. Nakita lang ni Bugoy toy. Sika nga, papanam. Di barkadak, panakaginom. Kahit sumurot. Madimi kaya't nga sumurot. Sige nga Rod, sige kayo bahala. Naguray ka George. Apay Bugoy, kahit masumurot. Uwan, sumurotak. Kasinsin, madi ka sumusurot kanya na. Apay aramidak no niya kay kayat ko. Amam na mamuan na ni tatay mo niya raramidam. Baka lalalo pa makangot kanyam Baka patalawon na kan. Iso nga Bugoy, agpanunot ka nga na siya at. Nya Bugoy, sumurot ka? Takayo man langan. Ibugoy aji Gusto tayo naramid mo kasinsin. Hoy Bugoy,
Apay arat ti kapay lang, mati ka nga sumrag. Madi tay, Apay madim kahit sumrag. jak kay tagbasan tay. Apay nga madim kahit tagbasan. Kanayan nyo nga menso ng ungtan, Uncle. Among bugoy, so nga kanayin kang ungtan. Takayat ko lang lumantag ti pinagkitam ti pinagbiag mo. Han mo nga pampanunutan. Gaputa kanayin kang ungtan, hanggang nga kay kayatan. Gusto tayo bagbagal ni tatay mo, Bugoy. Kaya't ko gamin, adayo ti papanan ti pinagbiag mo, hangagas la kanyak. Madi nakakayat. Amman, uri baliktado man ti lubong, kay kayatan ka. Paiso tay. Madi lang kayat, nga matulad nak ti kasasaad ti pinagbiag. Kaya't kung amusinso ka. Basta ano sa mati ugalit ng ungtang ka, para kanyang mo lang nga gaji bagbagak. Tay, pasensya kan. Nainik kang kati sakit ti ulo. Siyak ti pakawanaw, nung kanain kang ungtan. Pasensya kan tay. Nyalakit ating anak kunya.